Majjhima Nikāyo. 2.2.10. Kīṭāgirisuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā kāsīsu cārikaṃ carati mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Ahaṃ kho bhikkhave aññatreva rattibhojanā bhuñjāmi, aññatra kho panāhaṃ bhikkhave rattibhojanā bhuñjamāno appābādhatañca sañjānāmi, appātaṅkatañca lahuṭṭhānañca balañca phāsuvihārañca. Etha tumhepi bhikkhave aññatreva rattibhojanā bhuñjatha. Aññatra kho pana bhikkhave tumhepi rattibhojanā bhuñjamānā appābādhatañca sañjānissatha, appātaṅkatañca lahuṭṭhānañca balañca phāsuvihārañcāti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Atha kho bhagavā kāsīsu anupubbena cārikaṃ caramāno yena Kīṭāgiri nāma kāsīnaṃ nigamo tadavasari. Tatra sudaṃ bhagavā Kīṭāgirismiṃ viharati kāsīnaṃ nigame. Tena kho pana samayena Assaji Punabbasukā nāma bhikkhū Kīṭāgirismiṃ āvāsikā honti. Atha kho sambahulā bhikkhū yena Assaji Punabbasukā bhikkhū tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā Assaji Punabbasuke bhikkhū etadavocuṃ: Bhagavā kho āvuso aññatreva rattibhojanā bhuñjati bhikkhusaṅgho ca. Aññatra kho panāvuso rattibhojanā bhuñjamānā appābādhatañca sañjānanti, Appātaṃ katañca lahuṭṭhānañca balañca phāsuvihārañca, etha tumhepi āvuso aññatreva rattibhojanā bhuñjatha. Aññatra kho panāvuso tumhepi rattibhojanā bhuñjamānā appābādhatañca saññānissatha. Appātaṃ katañca lahuṭṭhānañca balañca phāsuvihārañcāti. Evaṃ vutte assaji punabbasukā bhikkhū, te bhikkhū etadavocuṃ: Mayaṃ kho āvuso sāyañceva bhuñjāma, pātho ca divā ca vikāle. Te mayaṃ sāyañceva bhuñjamānā pātho ca divā ca vikāle appābādhatañca saññānāma, appātaṃ katañca lahuṭṭhānañca balañca phāsuvihārañca. Te mayaṃ kiṃ sandiṭṭhikaṃ hitvā kālikaṃ anudhāvissāma? Sāyañceva mayaṃ bhuñjissāma, pātho ca divā ca vikāleti. Yato kho te bhikkhū nāsakkhiṃsu assajipunabbasuke bhikkhū saññāpetuṃ: Atha yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idamayaṃ bhante yena assajipunabbasukā bhikkhū tenupasaṅkamimha, upasaṅkamitvā assajipunabbasuke bhikkhū etadavocuṃha: Bhagavā kho āvuso aññatreva rattibhojanā bhuñjati, phāsuvihārañcāti. Evaṃ vutte bhante assajipunabbasukā bhikkhū amhe etadavocuṃ: Mayaṃ kho āvuso divā ca vikāleti. Yato kho mayaṃ bhante nāsakkhimha assaji punabbasuke bhikkhu saññāpetuṃ. Atha mayaṃ etamatthaṃ bhagavato ārocemāti. Atha kho bhagavā aññataraṃ bhikkhuṃ āmantesi: Ehi tvaṃ bhikkhu mama vacanena assaji punabbasuke bhikkhu āmantehi. Satthā yasmante āmantetīti. Evaṃ bhanteti kho so bhikkhu bhagavato paṭissutvā yena assaji punabbasukā bhikkhū tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā assaji punabbasuke bhikkhu etadavoca: Satthā yasmante āmantetīti. Evamāvusoti kho assaji punabbasukā bhikkhū tassa bhikkhuno paṭissutvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho assaji punabbasuke bhikkhū bhagavā etadavoca: Saccaṃ kira bhikkhave sambahulā bhikkhū tumhe upasaṅkamitvā etadavocuṃ: Bhagavā kho āvuso aññatreva rattibhojanā bhuñjati bhikkhusaṅgho ca. Aññatra kho panāvuso rattibhojanā bhuñjamānā appābādhatañca sañjānanti appātaṅkatañca lahuṭṭhānañca balañca phāsuvihārañca. Etha tumhepi āvuso aññatreva rattibhojanā bhuñjatha. Aññatra kho panāvuso tumhepi rattibhojanā bhuñjamānā appābādhatañca sañjānissatha appātaṅkatañca lahuṭṭhānañca balañca phāsuvihārañcāti. Evaṃ vutte kira bhikkhave tumhe te bhikkhū evaṃ avacuttha: Mayaṃ kho āvuso sāyañceva bhuñjāma pāto ca divā ca vikāle. Te mayaṃ sāyañceva bhuñjamānā pāto ca divā ca vikāle. Appābādhatañca sañjānāma appātaṅkatañca lahuṭṭhānañca balañca phāsuvihārañca. Te mayaṃ kiṃ sandiṭṭhikaṃ hitvā kālikaṃ anudhāvissāma. Sāyañceva mayaṃ bhuñjissāma pāto ca divā ca vikāleti. Evaṃ bhante. Kiṃ nu me tumhe bhikkhave evaṃ dhammaṃ desitaṃ ājānātha? Yaṅkiñcāyaṃ purisapuggalo paṭisaṃvedati sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tassa akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhantīti. No hetaṃ bhante. Nanu me tumhe bhikkhave evaṃ dhammaṃ desitaṃ ājānātha? Idhekacchassa eva rūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā abhivaḍḍhanti, kusalā dhammā parihāyanti. Idha panekacchassa eva rūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhanti. Idhekacchassa eva rūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā abhivaḍḍhanti, kusalā dhammā parihāyanti. Idha panekacchassa eva rūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhanti. Idhekacchassa eva rūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā abhivaḍḍhanti, kusalā dhammā parihāyanti. Idha panekacchassa eva rūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhantīti. Evaṃ bhante. Sādhu bhikkhave mayā cetaṃ bhikkhave aññātaṃ abhavissa. Adiṭṭhaṃ aviditaṃ asacchikataṃ aphasitaṃ paññāya idhekacchassa evarūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā abhivaḍḍhanti, kusalā dhammā parihāyantīti. Evamahaṃ ajānanto evarūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ pajahathāti vadeyyaṃ: api nu me etaṃ bhikkhave patirūpaṃ abhavissāti? No hetaṃ bhante. Yasmā ca kho etaṃ bhikkhave mayā ñātaṃ diṭṭhaṃ viditaṃ sacchikataṃ phasitaṃ paññāya idhekacchassa evarūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā abhivaḍḍhanti, kusalā dhammā parihāyantīti. Tasmāhaṃ evarūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ pajahathāti vadāmi: mayā cetaṃ bhikkhave aññātaṃ abhavissa adiṭṭhaṃ aviditaṃ asacchikataṃ aphasitaṃ paññāya idhekacchassa evarūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhantīti. Evamahaṃ ajānanto evarūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ upasampajja viharathāti vadeyyaṃ: api nu me etaṃ bhikkhave patirūpaṃ abhavissāti? No hetaṃ bhante. Yasmā ca kho etaṃ bhikkhave mayā ñātaṃ diṭṭhaṃ viditaṃ sacchikataṃ phasitaṃ paññāya idhekacchassa evarūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhantīti. Tasmāhaṃ evarūpaṃ sukhaṃ vedanaṃ upasampajja viharathāti vadāmi: mayā cetaṃ bhikkhave aññātaṃ abhavissa adiṭṭhaṃ aviditaṃ asacchikataṃ aphasitaṃ paññāya Idhekacchassa evarūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā abhivaḍḍhanti, kusalā dhammā parihāyantīti. Evamahaṃ ajānanto evarūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ pajahatāti vadeyyaṃ. Api nu me etaṃ bhikkhave patirūpaṃ abhavissāti. No hetaṃ bhante. Yasmā ca kho etaṃ bhikkhave mayā ñātaṃ diṭṭhaṃ viditaṃ sacchikataṃ passitaṃ paññāya idhekacchassa evarūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā abhivaḍḍhanti, kusalā dhammā parihāyantīti, tasmāhaṃ evarūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ pajahatāti vadāmi. Mayā cetaṃ bhikkhave aññātaṃ abhavissa, adiṭṭhaṃ aviditaṃ asacchikataṃ apassitaṃ paññāya idhekacchassa evarūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhantī’’ti. Evamahaṃ ajānanto evarūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ upasampajja viharathāti vadeyyaṃ. Api nu me etaṃ bhikkhave patirūpaṃ abhavissāti. No hetaṃ bhante. Yasmā ca kho etaṃ bhikkhave mayā ñātaṃ diṭṭhaṃ viditaṃ sacchikataṃ passitaṃ paññāya idhekacchassa evarūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhantī’’ti, tasmāhaṃ evarūpaṃ dukkhaṃ vedanaṃ upasampajja viharathāti vadāmi. Mayā cetaṃ bhikkhave aññātaṃ abhavissa, adiṭṭhaṃ aviditaṃ asacchikataṃ apassitaṃ paññāya idhekacchassa evarūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā abhivaḍḍhanti, kusalā dhammā parihāyantī’ti. Evamahaṃ ajānanto evarūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ pajahathāti vadeyyaṃ. Api nu me etaṃ bhikkhave patirūpaṃ abhavissāti? No hetaṃ bhante. Yasmā ca kho etaṃ bhikkhave mayā ñātaṃ diṭṭhaṃ viditaṃ sacchikataṃ passitaṃ paññāya. Idhekacchassa evarūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā abhivaḍḍhanti, kusalā dhammā parihāyantīti. Tasmāhaṃ evarūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ pajahathāti vadāmi. Mayā cetaṃ bhikkhave aññātaṃ abhavissa, adiṭṭhaṃ aviditaṃ asacchikataṃ apassitaṃ paññāya. Idhekacchassa evarūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhantīti. Evamahaṃ ajānanto evarūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ upasampajja viharathāti vadeyyaṃ. Api nu me etaṃ bhikkhave patirūpaṃ abhavissāti? No hetaṃ bhante. Yasmā ca kho etaṃ bhikkhave mayā ñātaṃ diṭṭhaṃ viditaṃ sacchikataṃ passitaṃ paññāya. Idhekacchassa evarūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyato akusalā dhammā parihāyanti, kusalā dhammā abhivaḍḍhantīti. Tasmāhaṃ evarūpaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ upasampajja viharathāti vadāmi. Nāhaṃ bhikkhave sabbesaṃyeva bhikkhūnaṃ appamādena karaṇīyanti vadāmi. Na panāhaṃ bhikkhave sabbesaṃyeva bhikkhūnaṃ nāppamādena karaṇīyanti vadāmi. Ye te bhikkhave bhikkhū arahanto khīṇāsavā vusitavanto kataകaraṇīyā ohitabhārā anuppattasadaṭṭhā parikkhīṇabhavasaṃyojanā sammadaññā vimuttā. Tathārūpānāhaṃ bhikkhave bhikkhūnaṃ nāppamādena karaṇīyanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Kataṃ tesaṃ appamādena abhabbā te pamajjituṃ? Ye ca kho te bhikkhave bhikkhū sekkhā appattamānasā anuttaraṃ yogakkkhemaṃ paṭṭhayamānā viharanti, tathārūpānāhaṃ bhikkhave bhikkhūnaṃ appamādena karaṇīyanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Appeva nāmime āyasmanto anulomikāni senāsanāni paṭisevamānā kalyāṇamitte bhajamānā indriyāni samannānayamānā yassatthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajjanti, tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihareyyunti. Imaṃ kho ahaṃ bhikkhave imesaṃ bhikkhūnaṃ appamādaphalaṃ sampassamāno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Satthi me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame sattha? Ubhatobhāgavimutto paññāvimutto kāyasakkhī diṭṭhappatto saddhāvimutto dhammānusārī saddhānusārī. Katamo ca bhikkhave puggalo ubhatobhāgavimutto? Idha bhikkhave ekacco puggalo ye te santā vimukkhā atikkamma rūpe āruppā, te kāyena phassitvā viharati, paññāya cassa disvā āsavā parikkhīṇā honti. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo ubhatobhāgavimutto. Imassa kho ahaṃ bhikkhave bhikkhuno na appamādena karaṇīyanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Kataṃ tassa appamādena abhabbo so pamajjitaṃ? Katamo ca bhikkhave puggalo paññāvimutto? Idha bhikkhave ekacco puggalo ye te santā vimokkhā atikkamma rūpe aruppā, te na kāyena phassitvā viharati, paññāya cassa disvā āsavā parikkhīṇā honti. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo paññāvimutto. Imassapi kho ahaṃ bhikkhave bhikkhuno na appamādena karaṇīyanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Kataṃ tassa appamādena abhabbo so pamajjituṃ? Katamo ca bhikkhave puggalo kāyasakkhī? Idha bhikkhave ekacco puggalo ye te santā vimokkhā atikkamma rūpe aruppā, te na kāyena phassitvā viharati, paññāya cassa disvā ekacce āsavā parikkhīṇā honti. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo kāyasakkhī. Imassa kho ahaṃ bhikkhave bhikkhuno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Appeva nāma ayamāyasmā anulomikāni senāsanāni paṭisevamāno kalyāṇamitte bhajamāno indriyāni samannānayamāno yassatthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti, tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihareyyāti. Imaṃ kho ahaṃ bhikkhave imassa bhikkhuno appamādaphalaṃ sampassamāno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Katamo ca bhikkhave puggalo diṭṭhappatto? Idha bhikkhave ekacco puggalo ye te santā vimokkhā atikkamma rūpe aruppā, te na kāyena phassitvā viharati, paññāya cassa disvā ekacce āsavā parikkhīṇā honti. Tathāgatappavediṭṭhā cassa dhammā paññāya vodiṭṭhā honti vocaritā. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo diṭṭhappatto. Imassapi kho ahaṃ, bhikkhave, bhikkhuno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Appeva nāma ayamāyasmā anulomikāni senāsanāni paṭisevamāno kalyāṇamitte bhajamāno indriyāni samannānayamāno yassatthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti. Tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihareyyāti. Imaṃ kho ahaṃ, bhikkhave, imassa bhikkhuno appamādaphalaṃ sampassamāno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Katamo ca, bhikkhave, puggalo saddhāvimutto? Idha, bhikkhave, ekacco puggalo ye te santā vimokkhā atikkamma rūpe āruppā tena kāyena phassitvā viharati paññāya cassa disvā ekacce āsavā parikkhīṇā honti. Tathāgate cassa saddhā niviṭṭhā hoti mūlajātā patiṭṭhitā. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, puggalo saddhāvimutto. Imassapi kho ahaṃ, bhikkhave, bhikkhuno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Appeva nāma ayamāyasmā anulomikāni senāsanāni paṭisevamāno kalyāṇamitte bhajamāno indriyāni samannānayamāno yassatthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti. Tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihareyyāti. Imaṃ kho ahaṃ, bhikkhave, imassa bhikkhuno appamādaphalaṃ sampassamāno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Katamo ca bhikkhave puggalo dhammānusārī? Idha bhikkhave ekacco puggalo, ye te santā vimokkhā atikkamma rūpe āruppā, tena kāyena phassitvā viharati, paññāya cassa disvā āsavā aparikkhīṇā honti. Tathāgatappaveditā cassa dhammā paññāya mattaso nijjhānaṃ kamanti. Api cassa ime dhammā honti, seyyathīdaṃ, saddhindriyaṃ viriyindriyaṃ satindriyaṃ samādhindriyaṃ paññindriyaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo dhammānusārī. Imassapi kho ahaṃ bhikkhave bhikkhuno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Appeva nāma ayamāyasmā anulomikāni senāsanāni paṭisevamāno kalyāṇamitte bhajamāno indriyāni samannānayamāno yassatthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti, tadanuttaraṃ brahmacariyāpariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihareyyāti. Imaṃ kho ahaṃ bhikkhave imassa bhikkhuno appamādaphalaṃ sampassamāno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Katamo ca bhikkhave puggalo saddhānusārī? Idha bhikkhave ekacco puggalo, ye te santā vimokkhā atikkamma rūpe āruppā, tena kāyena phassitvā viharati, paññāya cassa disvā āsavā aparikkhīṇā honti. Tathāgate cassa saddhā mattaṃ hoti pemamattaṃ. Api cassa ime dhammā honti, seyyathīdaṃ, saddhindriyaṃ viriyindriyaṃ satindriyaṃ Samādhindriyaṃ paññindriyaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo saddhānusārī. Imassapi kho ahaṃ bhikkhave bhikkhuno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Appeva nāma ayamāyasmā anulomikāni senāsanāni paṭisevamāno kalyāṇamitte bhajamāno indriyāni samannānayamāno yassatthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti. Tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihareyyāti. Imaṃ kho ahaṃ bhikkhave imassa bhikkhuno appamādaphalaṃ sampassamāno appamādena karaṇīyanti vadāmi. Nāhaṃ bhikkhave ādikeneva aññārādhanaṃ vadāmi. Api ca bhikkhave anupubbasikkā anupubbakiriyā anupubbapaṭipadā aññārādhanā hoti. Kathañca bhikkhave anupubbasikkā anupubbakiriyā anupubbapaṭipadā aññārādhanā hoti? Idha bhikkhave saddhā jāto upasaṅkamati. Upasaṅkamanto payirupāsati. Payirupāsanto sotaṃ odahati. Ohitasoto dhammaṃ suṇāti. Sutvā dhammaṃ dhāreti. Dhatānaṃ dhammānaṃ atthaṃ upaparikkhati. Atthaṃ upaparikkhato dhammā nijjhānaṃ kamanti. Dhammanijjhānakkantiyā sati chando jāyati. Chandajāto ussahati. Ussahitvā tuleti. Tulayitvā padahati. Pahitatto samāno kāyena ceva paramaṃ saccaṃ sacchikaroti. Paññāya ca naṃ paṭivijjha passati. Sāpi nāma bhikkhave saddhā nāhosi. Tampi nāma bhikkhave upasaṅkamanaṃ nāhosi. Sāpi nāma bhikkhave payirupāsanā nāhosi. Tampi nāma bhikkhave sotavadhānaṃ nāhosi. Tampi nāma bhikkhave dhammasavanaṃ nāhosi. Sāpi nāma bhikkhave dhammadhāraṇā nāhosi. Sāpi nāma bhikkhave atthūpaparikkhā nāhosi. Sāpi nāma bhikkhave dhammanijjhānakkhanti nāhosi. Sopi nāma bhikkhave chando nāhosi. Sopi nāma bhikkhave ussāho nāhosi. Sāpi nāma bhikkhave tulanā nāhosi. Tampi nāma bhikkhave padhānaṃ nāhosi. Vippaṭipannāttha bhikkhave. Micchāpaṭipannāttha bhikkhave. Kīva dūre vi me bhikkhave moghappurisā apakkantā imasmā dhammavinayā? Atthi bhikkhave catuppadaṃ veyyākaraṇaṃ yassudditthassa viññū puriso na cirasseva paññāyatthaṃ ājāneyya. Uddisissāmi vo bhikkhave, ājānissatha metanti. Keca mayaṃ bhante keca dhammassa aññātāroti? Yopi so bhikkhave satthā āmisagaru āmisadāyādo āmisehi saṃsaṭṭho viharati, tassa bhayaṃ evarūpī panopanaviya na upeti. Evañca no assa atha naṃ kareyyāma, na ca no evamassa na naṃ kareyyāmāti. Kiṃ pana bhikkhave yaṃ tathāgato sabbaso āmisehi visaṃsaṭṭho viharati, saddhassa bhikkhave sāvakassa satthu sāsane pariyogāya vattato ayamanudhammo hoti: Satthā bhagavā sāvakohamasmi. Jānāti bhagavā, nāhaṃ jānāmīti. Saddhassa bhikkhave sāvakassa satthusāsane pariyogāya vattato rumbhaniyaṃ satthusāsanaṃ hoti ojavantaṃ. Saddhassa bhikkhave sāvakassa satthusāsane pariyogāya vattato ayamanudhammo hoti: Kāmantacocanahāru ca atthi ca avasissatu upasussatu sarīre maṃsalohitaṃ. Yaṃ taṃ purisatthāmena purisaviriyena purisaparakkamena pattabbaṃ, na taṃ apāpuṇitvā viriyassa santhānaṃ bhavissatīti. Saddhassa bhikkhave sāvakassa satthusāsane pariyogāya vattato dinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Kīṭāgirisuttaṃ niṭṭhitaṃ.